Engineering. Ase ensemo ya Computing and Informatics nkoigeria bare ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security naboigo na Network System Administration. Ase ensemo ya Electrical and Electronic Engineering nkoigeria bare Electrical Installation naboigo Electrical Engineering. Ase ensemo ya Cosmetology nkoigeria bare Hairdressing boigo mbabwate Fashion Design. Ase Hospitality and Tourism nkoigeria bare Food Production yaani Cookery naboigo Food and Beverage Production. Boigo mbabwate ekosi ya Driving gochia ase baria bonsi baraganie koigera kogendia chigari. Ase amarieta enkorokwa James Barare Nyakundi, eprinciple ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College, eyio egotoka aaria Mong'oni, Kitutu Masaba North Sub-County, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Abana baino baria bakorire chisukuru chia class eight gose form four batachieti chi universities, acha teiyo babere isiko ekiagera bono iga ase Kitutu Masaba ntobwate chi courses chia emekono chia obobundi chionsi. Abana ngoakanerwa bare chibesa na eserekari goetera the government scholarship, nkoegwa bare chiloan chia ogosoma goetera HELB, Higher Education Loans Board, na echibesa echio omwana nkoegwa are chiria chi tokoroka out of pocket, eki omwana agotumia komenya esukuru, kogora endagera, na goakana ase enyomba akomenya. Egento kende abana nkoegwa bare chi constituency bursaries and even county government bursaries, echio applications chire ororo, na ababunge buna bono omobunge o Kitutu Masaba constituency bwana Honourable Cliff Gisairo, bwekomitiri sana ase ogosapotia abana bagocha Kitutu Masaba. Egento egetang'ani atebire ng'a mwana onde bwensi ogocha Kitutu Masaba goika aegwe bursary in full, into abana baito, January intake negendererete abana baria bagosoa esukuru January, mwakaribishirwe, ntogendererete na intake na applications nchigendererete. Ase amange nabo okobatarera ase esukuru eye iga, gose obaakere esimi goetera ase chinamba chiabo 0743 480999 gose 0782 490068. Inee! Noganie gokorerwa live streaming ase chipeji chia social media chia Getembe? Nobwate emesangererekano ya gisiasa, amatanga, chinyangi, chibirthday, emesangererekano ye chikanisa, baby shower, chi anniversaries gose ekenyoro ki'enyuomo, enyangi gose ogokwa kw'oyomino, emeyega ao ao buna bono house warming parties, engagement parties egati y'ebinto ebinge. Bono Getembe Television Network nero egokwaya iga ase rigori ri'ogotugutera. Ninchwe omorekeri bw'egeema ase eyemo nabamanyi baito abwo bare nobomanyi bwa igoro. Nigo etibi yaito ebwate esignal ere enkong'u eyio egwekire abanto abange ase obonge. Ase amange, onye koganetie omorekerwe, nabo okorika eujumbe enge boigo goetera ase ensemo eria ya WhatsApp gose koyiaka esimi goetera ase enamba 0741499726. Kiokomboria omwana one kiriri kiane. Bwekegima omwancho omorigererie bwerire ande onsi ase origetie TV yao ya Getembe magoroba iga ya rero rituko ria emerongo ebere na gatano chitariki emerongo ebere na isano chiomotienyi omotang'ani bw'omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na etano omo chingaki amanga agente koanekigwa chinsemo ao ao ime na isiko ya gusii omwancho omorigererie eke nekeonga chinsa inye chinsa ibere ase enchera y'oboikeranu timanyeti ngaki naika chinsa inye Ne chinsa ibere ase enchera y'oboikeranu mwanche omorigererie, na eke nekeonga chinsa ibere. Ah, inche nigo nkorokwa Aaron Ototo Nyaingiri, tokobwatana naye korwa ensemo emenyererio nigo akorokwa Wilson Makori. Mwanche morigererie ekionga chinsa ibere nigo togocha korwa ase ebunge ya Gitutu Chache North ime ekaunti ya Kisii ase erombe y'ababwatani b'eserekari banyaka bakumerana ase omorobereria bw'ogosira chikanisa goetana emerongo ebere korwa ime y'ebunge eyio. Omoyega oyio nigo onyaka gokoragwa amo nomokonyi obene bw'omorai bw'ense Farouk Kibet, omowasiri bwe chisemi omosike Julius Migos Ogamba, omojumbe bw'ebunge eyio ya Kitutu-Chache North, omosike Chebet Nyakudi, gati y'abarai bande abange ase ribaga rinene riairwa siasa gose riba siasa yare ribaga rinene ase abakuani banyakaba bakorwa okoboria gochia ase abamenyi be chinsemo echio kobwatesia eserekari yomo eserekari ya Kenya Kwanza yokoragwa nomorai bwense omosike William Ruto eri kogenderera konyorera amagenderero buna orogongo rwa Gusii. Moriki oito Daniel Ontiri namange. Omwaziri bwe chisemi omosike Migos Ogamba nigo are abarai bande ase okomochia ensemo y'abarai baria bakomochia eserekari na goteba buna tibabwati moroberi omuya na ngaki tichiraika omosike Doctor William Ruto abwenerete korwa abisi. Omonto ache kobatebia ng'a nabwate chinguru chi'okorusia William Ruto 2027, nchiyo! Nyasae ore igoro nchiyo! Aa nekanisa tore. It is not possible. Gokwana ase omoigo oyio bw'egoikaranwa nabarai ao ao egati yabo abajumbe nabarai korwa ase rogongo rwa Gusii na mono baria bakobwatesia eserekari. Migos nigo chingaki echio aboria amasikani ase omorai bw'ense akoboria aegwe amasikani ase amagenderero ayio agendererete goikeraneria abakenya. So abanto baminto tiga tobwaterane amo. Tobe egento ekemo, togenderere koreta amagenderero yaito gai. Twaigwananire ng'a nkoa tore William Ruto two term. Watu ya Kitutu tutembee pamoja? Safari ya kesho mtapanga? Kabisa. Naroche mbaikaransete bagatebia bare United Opposition, bagateba, United Opposition togocha koikaransa tochore oyomo oito ng'a achie koboria chikura atenene against Ruto. Mokonyora more gochorwa rende. Ase ensemo ende abarai aba iga nigo bakwanire eserekari y'okoranyora amagenderero ritang'ani, ase keria buna naro abarai batumetwe abisi bachie goikerania. Rero buna nteneine na onde taiyo okobekera bunduki ochie goakera Ruto ekura, onde taiyo okobekera bunduki ochie goakera Japhet ekura, lakini nere oroo Omwange tomwanga, omwancha tomwancha, nere ore bono iga. Ekebeti gia Kenya, Ruto okobaga. Bono aeremererie oborai obwo Nyasae okorua, karanyore eki okobega, engaki kegoika engaki ye chikura oamue naki ogochia gokora engaki eyio. Tari bo tari konya kwemincha mapema two years to elections ebinto bikoretwe. Naki ekero abanto bande bakonya kwomana ng'a baba osoro, baba nyakundi nabwo bairire chipara. Yaya, tari intwe twairire chipara. Etokogenda ase bigotoka, twagamba, naende twabagerwa. Inwe mwaamuire gochia 2027, mosanerete mokamomura motaramorora. Kama 2022 nyinyi wote mngekuwa mmeenda kwa Raila Odinga wakati huo, saa hii mngekuwa na hizi barabara tunaongelea? Mngekuwa na hii stima Nyakundi anaongelea? Sasa basi tupige mahesabu ya ke na mimi ile kesho, mimi nawaambia, mimi nikiangalia kwa macho yangu na mimi nakuaga nabii, hata kina, kina Faruki Betu wanajua nakuaga nabii wa hii timu yote, yule mtu wa nabii ndio mimi. Na mimi ninawaambia zamu yenyu ni 2032 2027, William Ruto two term. Ni kweli si kweli? Mimi kama mama kaunti ambaye ametoka Nyamira, mkiona hawa vile wameongea, Kenya yote wameanza kuenda safari, na ile safari watu wameanza ni ku make sure our country Kenya inakuwa kama Singapore. Nkorobotire egetaseni kia Getembe korega ase ekaunti ya Kisii riterane ngorokwa Daniel Ontiri. Na chingaki echi echio gose ase omosangererekano oyio omowasiri bwe chisemi omosike Julius Migos Ogamba nigo anyare koba agokwanera aria agendererete naende mono ase esector ye chisemi ase arwa okoboria gochia ase abanasiasa abeatanane korwa ase omoroberio bwe chisemi gose ase wizara ye chisemi amo namang'ana ye chisemi batige kobwatania esector ye chisemi ase siasa. Sisi kama serikali hatuwezi kubali mtu yeyote alete siasa katika mashule zetu na katika education sector na katika maneno ya watoto wetu. Hatuwezi kubali na tumeamua we will deal with him. We will deal with the politicians who are trying to corrupt our institutions to bring their myopic thinking into our institutions. Tuko na watoto tunataka waende shule, tunataka wasome, wakuje kuwa kama sisi. Hatuwezi kubali wale politicians ambao wako na mafikira ya 1400 kukuja kutuambia ni kitu gani tunafanya. Watoto wetu lazima wasome zile shule wanaitwa nationally, na tumesema through the directive of His Excellency the President kwamba watoto wote wale wanatoka grade 9 kwenda grade 10 waingie shule hata kama hawana uniform, hata kama hawana school fees. Sisi tutapanga hiyo maneno. Mwalimu yeyote, mwalimu yeyote mwenye atarudisha mtoto nyumbani, huyu mtoto akifika nyumbani, mwalimu naye atoka aende nyumbani. Hatuwezi kubali. By Friday last week tulikuwa tuko katika 94%. Wale watoto ambao wako nje wako karibu 70,000 only. Nikidistribute hawa watoto kwa zile shule tuko nazo karibu shule 7,000 ambao waliitwa, utapata kila shule inachukua watoto kama watatu ama watoto kama wanne. Mwalimu hawezi kusema kama ako na watoto 1,000 watatu wanne hawana uniform kwamba hawezi, hiyo shule haiwezi endelea. Hiyo ni upuzi. Huyo mwalimu aende nyumbani, na hatutakubali kuendelea kusumbua watoto wetu ili wasisome kwa sababu ya shida ya kutoka nyumbani. Na chingaki echi echio mwancho morigereria omojumbe bw'ebunge ya Kitutu Chache North omosike Chavet Nyakundi nigo nere anyare koba gagokwanera obuya boria bwabeire ororo kobwatekana amo naere kobwaterana amo na serikali enene yokoragwa na omorai bwense omosike William Samoei Ruto ase boigo anyare koba gakoboria abananchi naboigo abamenyi be chinsemo echi kogenderera kobwata kobwate siasa serikali ya Ruto naboigo kwanekia buna omokia bwa omorai bwense omosike William Ruto nigo anyare koba gokwanekia amagenderero amange anene mono ase ebunge eywo ya Kitutu Chache North. Tuko na kongamano kubwa sana ambayo tunaungana kama watu wa UDA kesho na ODM na wao wanaendelea. Tunataka kuambia akina Sifuna na wale wengine na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wacha kupinganisha, wacha kupiganisha vyama vya ODM ndani kwa ndani. Sisi tutashirikiana na Mheshimiwa William Ruto na ODM na UDA na chama zote ambazo ziko tayari tufanye kazi kwa pamoja. Nyinyi mnakubali tushirikiane? Kitutu Chache North mnakubali tushirikiane? Sisi tutaendelea kushirikiana, na mimi nataka kuwashukuru. Tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja, wale wa kabila na wale ambao wataki Kenya iende mbele, sisi tunawaambia mtashindwa katika jina la Yesu. Mtashindwa katika jina la Yesu. Waziri, mimi nataka kukushukuru kwanza kwa sababu jana nilikuwa na watoto wa shule na kuna watoto walikuwa nje wengi sana. Ile directive ambayo Mheshimiwa Rais alitoa, mimi nafurahia kwa sababu umeitoa hapa siku ya leo. Watoto wetu wengi walikuwa nje. Tunaomba walimu wote, kesho watoto wakikuja shule, hakikisha watoto wameingia shule na wamesoma. Na mwalimu yeyote ambaye hatatii amri ya Mheshimiwa Rais na amri ya waziri wetu, huyo mwalimu wacha aende nyumbani afanye kazi nyingine. Na omwancho omorigereria ase emeroberi y'ekiama gia ODM emanyekanete buna Linda Ground rituko ria rero nigo omoyega oywo onyare koba gose omosangererekano oywo onyare koba okwarekanigwa okwariganigwa ase egeti gia Sameta ime ebunge ya Bobasi. Omoyega onyare koba gokoragwa gose omosangererekano oranyare koba okoragwa amo nomogavana bw'ecounty ya Kisii omosike Paul Simba Arati naboigo omorai omonene bw'ekiama kia ODM omosike Oburu Odinga egati y'abarai bande abange abaikerana chinsemo echio Gokwana magega y'omoroberio oyio gose y'omosangererekano oyio ase omochie bw'Ogembo, omogavana Arati nigo ateba buna nigo agochia kogenderera kobwaterana amo nomorai bw'ense omosike William Ruto erio kooneke buna onsi gose chiira chiria chionsi omorai bw'ense anyarete koba gakoria gochia goikerania ase ecounty ya Kisii onyare koba agochikerania. Boigo omosike Simba Arati nigo akwanera igoro y'oborai bw'ekiama gia ODM ase anyare koba gakoenekia buna nigo agochia kogenderera komobwatesia omorai bw'ekiama ekio omosike Doctor Oburu Odinga. Natebire iga, as long as inde deputy party leader, before totaraika 2027, e President William Ruto ebinto akwanete agokora iga iga, egetii ki'endege, daraja mbili, egetii ki'omopira bosongo, chikilomita isano chi'elami Kisii Central, Naboigo na Nyambera lazima chikorekane bono tomanye gokwana gochia motwa. Togosuka onye ntogotoka Kenya engima. Ekero omogaka Raila akwa kanga ninche inche party leader. Lakini ngateba tiga ntige momura omwabo ribaga ekiama kekobuneka abwaterere. Omogaka oyo nonya ekero arwarete ninche mbwatete ekiama. Lasima torigererie are abagere aba baminto igaa, lasima tobwatane nabarabwo. Na deputy yangu ni Simba Arati. Huyu huyu kijana Simba Arati yeye ndio alipropose jina yangu mimi niwe party leader ya ODM. Hata mimi sikujua kwa sababu ndugu yangu alikuwa amekufa, na siku hiyo nilikuwa airport Nairobi nikingojea mwili ikuje kutoka India, na nikaambiwa ati wewe umepitishwa kwa NEC ya ODM, ati wewe sasa ndio utashikilia, utakuwa ni party leader ya ODM. Mimi nikasema hiyo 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 hii nini kiatu kubwa ya Raila nitaweza kuvaa kweli? Lakini nikasema basi pati yetu haiwezi kuanguka na sisi tu, bado tuko hai, na nikashikilia na ninaendelea. Na mimi nimekuja kuwauliza hapa kama nyinyi mnanipatia nguvu ya kuendelea mbele. Na omwanchwa omorigereri omwanasiasa korwa ase ebunge ya Kitutu Masaba omosike Griff Ogora nigo koba gakoboria epara enyare koba gokenyerwa anene mono ase ebunge eywo ya Kitutu Masaba epara anyare koba gakoenekia buna nigo yanyare koba gekoba ase ebirengo ebibe na koreng'ana nere epara eywo ekorwa chinsemo chia Gachuba nigo yanyare koba gekoba embe kegima gose pare korwa korwa kemera gochi Gachuba nigo ebwenerete korosigwa ase anyare koboria omoriki omonene bw'egoisara ya obochenu omosike Mary Muthoni anyare koba gagoika ase ase oborai bwa serikali na gokwanera obwagachi bw'epara eyio. Good brother Ogora. Eh, mbuya SG. Tumsifu Yesu Kristu. Mbuya more. Samarieta Clive Nyango Ogora. Ekero abageni aba banteti mbare gusia, na inche nkarora ng'a tiga bacha. Magoso nakorire? SG, just one minute. Ase engencho there is a PS here for health. Nkogosaba ng'a ukienda ukumbuke hii barabara tumepita mbaya. I know you sit I know you sit in the office or a table that can easily negotiate for us that road. Ile naomba ni kwamba ukifika pale usaidie watu wetu, barabara ya Kemera inafika Kiendege inaelekea Gachuba. Bwana nabori mengine padri alikuomba kama maji kwa hii area, najua utashughulikia hiyo. Thank you so much. Wantu baminto mwaitege ntonkorigi mwamwire muroji bunango banjete Nyasaye sisi ni mbia mono sana. Mwanchumo rigereri tokoiranera egekaro kia Linda Ground gia ODM kianya goekoreka chinsemo chia Sameta omojumbe bw'ebunge ya Nyaribari Chache Mosike Sairi Janda niganyare koba gakoenekia buna ekiama kia UDA tikeri gochi kobeka morwanererie bw'ekerogo ki'obogavana ase ekaunti ya Kisii ase obochori obonene bw'omwaka bwa 2025. Koreng'ana nere nigo ekiama ekio kerache komoa koboko omogavana bw'ekaunti ya Kisii Omosike Paul Simba Arati koyio ogochi korigia etamu yaye ya kabere ase obochori obo. Asante sana. Asante mbuya mono sana. Inche ase amarieta ane nkoruka Omweshimiwa Zahir Janda, inche nomochumbe korwa Nyaribari Chache. Kwa sababu leo tuko na wageni, wacha niseme kwa lugha ya Kiswahili ili wageni wasipotee. Party leader Mheshimiwa Daktari Oburu Oginga, Mheshimiwa ndugu yetu gavana wetu Mheshimiwa Simba Arati, Mheshimiwa Governor Her Excellency Gladys Wanga, Mheshimiwa Ochilo Ayako, all protocol observed, my brother Junet Mohamed. Mimi nimesimama hapa kwa sababu mimi ninatoka kwa chama cha UDA, lakini leo nimefika hapa kwa sababu huyu ndugu yangu Mheshimiwa Simba Arati ni gavana wangu na nataka kuhakikishia Mheshimiwa Party Leader kwamba sisi kama watu wa UDA tumesimama nyuma ya Mheshimiwa Simba Arati na yeye, asante, na yeye na nataka niwatobolee siri siku ya leo. Sisi kama UDA tumesema kwamba hatutasimamisha candidate wa gavana. Gavana wetu wa broad-based ni Simba Arati. Ya mwisho, Mheshimiwa Party Leader, ya mwisho, Mheshimiwa Party Leader, sisi kutoka kwa UDA tunakuunga mkono, tutasimama sisi viongozi youths ambao tunatoka kwa UDA na katika serikali, we are behind you, we shall support you. Na kuna wale wengine ambao wanajaribu kuleta vurugu katika hii chama yenu, sisi tunawaangalia, lakini tunawaambia sisi hatuwatambui kama serikali, sisi tunatambua Dr. Oburu Oginga. Asante sana. Omwancho omorigereri goikera abwo nigo tokogenda omotimoka omokeigo tokoirana nchonye koba tokogenderera na amange ime yekeonga chinsa ibere igo totuke ochiare. Kila nafsi na ita Ogokwa kwararigwe gwa James Nyanchoka Moguche, oyio omanyekire buna Motende. Ogokwa kwararigwe gwa James Nyanchoka Moguche, omanyekaine buna Motende, korwa ase ekenyoro kia mwa Mayaka, Kerina Sub-location, Nyamage Iyabe Location, Bonchari ime County ya Kisii. Nomwana bw'abare Nyagusira Mayaka na Agnes Nyabonyi, nomogaka o Susana Nyabonyi, Bitengo, Ariri na Mary. Momura omwabo Patrick Ongeri, Ondieki, Obonsi, Ombega, Masamo, Ondieki, Onkendi, Manono, Omonyi, Ongoro, Gatuma, na Nyagusira Nyangweso. Ise Cosmas Mayaka, Erena Biaki, Mary Kerubo, omanyekire buna Gladys, John Muchama, Andrew Onduso, Jackson Kariuki, Peter Obonsi, Janet Nyairabu na Isaiah Ombega. Omochango gose ogosangereria okonene nkobe chitariki inye omotienyi o kabere omwaka oyo 2026 ase emeroberi y'okoendigwa kwaye nigo moramanyigwe naende. Okwo nokwo kwatwararirie gwa James Nyanchoka Moguche omonyekaino buna Motende. Korwa ase chistudio chia Getembe Television na Getembe FM nigo twatomire ng'ora namagombo chingaki echi chi'obokendu obonene. Siku ile Bwana akija, wale wote waliolala katika tumaini la Bwana watafufuliwa. Inee! Noganeti konyora chisemi chingiya chi'ekerero? Riatirimba Technical and Vocation College nero richibu riao. Ase eintake ye January eyio egendererete nigo bakorwa chikosi ao ao mbabwate Mechanical Production, Welding, Automotive Technology, Fashion Design, Cosmetology, Human Resource Management, Office Administration and Secretarial, Electrical Engineering, Civil Engineering, Building Technology, Masonry, Plumbing, Carpentry and Joinery, ICT Technician. Ase amarieta nkorokwa Jackson Omae, igo onde omwalimu o kabere ase esukuru ya Giatirimba Technical Vocational College gose e deputy principal. Ase ecollege ya Giatirimba Technical Vocational College iga ere located ase Nyaribari Masaba Constituency, eward ya Gesusu, ekero ogoika ase junction ya Geteri. Aiga ase college yaito, abanafunsi ntobwate chinchera mbalimbali tokobakonya gekora amaete ng'a abaibori baito ngotwara bare obwoba ase eng'encho ye school fees. Ekero omwanafunsi aikire ase college yaito nkobakonya tore kobaichoreria KUCCPS eyio ekobaa funding korwa ase eserekari pamoja na funding ekorwa ase Higher Education Loans Board erinde banyara gora bagokora chikosi chiabo ase obwororo na gotabokia. Ekoira ribaga eri ase engencho y'okwarigania abasae baito pamoja na abaibori barete abana babo banyare koba bakonyora chiskill chirabakonye isiko aria. Nwari intake ntogendererete karibu. Intake ye January nigo egendererete ayerera Nigo bagotoka ase ensemo ya Nyaribari Masaba, Riatirimba, ase amange bakire 0757331085 gose batarere ase ewebsite www.riatirimbatvc.ac.ke Riatirimba Technical and Vocation College, Scaling Heights of Technology. Korista Training College inakupa mafunzo bora ya teknolojia na ujuzi wa kisasa unaohitajika sokoni leo. Tunapeana kozi ya Computer Studies katika Basic IC3, Advanced IC3 na Computer Technician ambapo utapata mafunzo ya kutengeneza, kutatua matatizo na ujuzi wa kitaalamu wa kompyuta. Tunapeana kozi ya Graphics Design katika Motion Graphics na Still Graphics. Badilisha ubunifu wako kuwa taaluma ya kulipwa. Tunajivunia kuwa na kompyuta nyingi za kisasa kuhakikisha kuhakikisha kila mwanafunzi anahudumiwa kikamilifu na kwa kuridhisha. Korista Training College ipo Suneka Town, Asumbi Junction. Tawi letu lingine liko Homa Bay, Sofia Estate. January intake inaendelea. Usiko, usikose nafasi ya kujiunga na kizazi cha kidijitali. Piga simu sasa 0707185119. Korista Training College, the heart of the digital world. Mwancho morigereri karibu ase ensemo ya kabere ya kionga chinsa ibere koboria nigo kwarurwe na abana boda boda gose abana boda boda kobwaterana na abanyanyimbo nabo igo abananchi rigo keania na gusiria obosaria yonene mono ime yomochio Naroko nigakwanwa na omoosipidi bwegetaseni kia Naroko Central Sireta Benson Bamba oyu nyaroko bagakobwatoka okoboria okwo chingaki abana boda boda banyatoka bakororekana koira richiko ase amaboko ao ase amaboko abo magega yokomobeka biara omokagirwa yomo bwa epikipiki ase omochio oyo o Narok. Names are Pamba Joel Benson. I'm the sub-county police commander for Narok Central. Concerning the matter in question, the issue is that early this week, on Wednesday, the 21st day of January this year, Mr. Alex Momanyi reported to Narok Police Station the loss of his motorbike, Bajaj KM EW 542 Zulu, red in color. And the OCS met all boda boda operators on Thursday at the stadium and requested that members of the public should cooperate. Boda boda power. Hawa wezi watatoa wenzao. Na sisi Narok tumechoka kuibiwa pikipiki na so polisi wakikuja wachukue mzigo yao, na hao wengine ambao watakuwa wanajificha ndani yetu, hiyo ni warning. So na mtulie, sheria ni hiyo hiyo tu. Unajua hawa jamaa wengine walikataa kusema wezi, na sisi tumechoka. Kila siku kwa grupu yetu tunaandika pikipiki imeibiwa, pikipiki imeibiwa. Vijana wamekuwa na machungu kila siku, pikipiki zinaibiwa day and night, na tukishika wezi tukipeleka kwa police station wanaachiliwa. Na omwancho morigereria omorai bwa bare abange ase ebunge ya Senate omosike Aaron Cheruiyot oyo boigo ore omoseneta bwa ekaunti ya Kericho nigo amomochirie omorai bwense gose omokonyi omorai bwense omokoro omosike Rigathi Gachagua ase okogenderera gochecheria omoroberio bw'obobweni osha gokwana korwa ase ekanisa ya Maemba Sigowet ime ye kaunti ya Kericho omosike Cheruiyot nigo boigo amochirie chingwana gose egati ya chingwana echiabere chikobwatokwa amo nomorai oyo omokoro. Na mwisho waje nimwambie yule jamaa ambaye tulifunza neno moja peke yake. Unajua jana mimi nimemsikia akiongea ati anatuambia yeye akipata nafasi kuwa naibu wa rais, ya kwanza nifundishe sheria. Nimwambie mtu kama wewe ambaye amekuwa impeached, hakuna kiti unaweza pata Kenya hii, hata chairman ya cattle dip, sheria hairuhusu wewe kuchaguliwa. Kwa hivyo sahau hiyo ndoto yako. Ya pili nimwambie kwamba SHA sisi tulipiga msasa vizuri wakati ilikuja bungeni. Hapa Maemba wakati tunazungumza, hii dispensary ya Maemba kupitia mfumo wa SHA tayari kwa sababu wananchi wanakuja hapa na wanapata usaidizi, wameshapata milioni moja as compensation for services ambayo imekuja kwa mwananchi. Wakati NHIF ilikuwa, kuna siku NHIF ilitoa pesa hapa? Hakuna siku hata moja. Kwa hivyo sisi tunasema we appreciate the progress that is being made in the health sector. Na anybody that is dreaming kwamba they can roll back the gains that have been made out of SHA, out of affordable housing, you are daydreaming and you don't live in the reality of the 21st century. Na unajua mimi nashangaa sana naibu wa rais. Mimi ndio tupitishe sheria ya SHA na affordable housing kwa bunge. Ule mwenye alitupatia hiyo progress kutoka kwa cabinet ilikuwa Rigathi Gachagua. Sasa mimi nashangaa, ilikuwa mzuri sasa hiyo ulikuwa naibu wa rais, kutoka hiyo unatuambia ni mbaya. Wewe wacha kutuchezea bwana. Chingaki echi chi'omwancho omorigereria egati y'abarai boigo boikerana ase omosangererekano oyio bakoragwa amo nomogavana bw'ecounty eyio ya Kericho omosike Doctor Eric Mutai naboigo omogumereri bw'ecounty eyio nigo boigo banyaka bagokwanera omoroberi ase banyaka bakoyotogia na koenekia buna ngokora ore emeremo buna ebwenerete. Nataka nimwambie Rigathi Gachagua, you cannot take us back. Ulikuwa naibu wa rais for one year na hakuna kazi tuliona ukifanya. Hii maneno ya SHA imetusaidia. Kama SHA inalipa hata cancer cases, hiyo ni kuonyesha ya kwamba tunaenda mbele. Kwa hivyo namwambia Rigathi Gachagua, you are talking of the past and we are not going backward. Sisi tunaenda Singapore and in any case there is no day you will be the president. Hata ukiongea nini hakuna siku utakuwa president of this country. So maneno yako isaidii. I want to speak to Rigathi here that as the governor of this county, Maemba dispensary here last week received 1.2 million Kenya shillings. As governors of this county, we are advising Rigathi Gachagua and his team to stop peddling lies, to stop peddling stories, to stop telling people falsehood that SHA is not working. SHA is working across the county. In fact, as the county government of Kericho, through SHA, we were able to receive 72 million in the last disbursement. NHIF could not have dispatched that. And that is why His Excellency the President and yourself have steered this country in the right direction. And you know and assure that ultimately we are going to get to Singapore under the leadership of yourself and that of His Excellency the President. Na boigo tokerane ase omokonyi bw'omorai bw'ense oywo omokoro omosike Rigathi Gachagua nigo amochirie eserekari gose nigo amochirie egekore gie chiburaburwe chianyaka chikoanekigwa ase ekanisa eyemo ime y'ebunge ya Othaya ecounty ya Nyeri. Koreng'ana na Gachagua nigo chiburaburwe echio chire chisegetire amo neserekari egento nonye nabo eserekari goetera ase ewizara y'oborendi inse y'omowaziri Kipchumba Murkomen Yanyaka gotutera are na koenekia buna nigo erache konyara koba gekoimokia egetambokero gi'okoenekia obotuki na goikerania obotuki obwo, erio bonsi baria bakonyorwa babunete richiiko baimokerigwe egetambokero kie richiiko. I'm told they are very bitter that I talk to the people of northeastern Kenya and enlighten them that their suffering have nothing to do with marginalization but misuse of public funds and lack of accountability by their own leaders. And he is afraid that he was banking on the support of the Northerners and that may not be forthcoming. I am told they were very bitter about the two mega rallies I did in Kagumo, in Kirinyaga and Karatina. And they wanted to make sure that I don't do meetings in Othaya and Kieni. I want to say that I am undeterred, I'm on board, I'm not intimidated. We shall continue with the journey to liberate this country. We shall continue. And I want to ask our supporters to be steadfast. Our young people to continue protecting our meetings against goons. But now they have changed gear instead of using goons because they realize from Gatundu, the people have said no to goonism and they will deal with the goons. Now they are using the police to attack the people of Kenya. They are using police with live ammunition and tear gas to cause havoc. How do police who are in charge of security and law and order, the source of insecurity in their own country? How do police turn against innocent women and children and. Omwancho omorigereria oroboti oru rwaye korwa ase gose igoro ya Geoffrey Rigathi Gachagua omoraia omokonyi bw'oboraia omokoro Narwo rogotoikeria omoerio bw'omoroberio bw'ekeonga chinsa ibere rituko eri iga ria Jumapili. Inche nigo nkorokwa Aaron Ototo Nyangiri, korwa ensemo y'emenyereri nigo togobwaterana nere Wilson Makori, nabo korwa ensemo ya Transition nigo akorokwa Mike Wills, genda gotwara oboriri obuya ime ya Getembe TV, ekeonga kia Mongusi. Bagaka nincho, nincho, nincho getembe, nincho, nincho torome, nincho, mang'ana mabi, nincho, bang'ina nincho, nincho, nincho. Ng'ora ng'ora tobagochiera amang'ana epaka paka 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 ang'ana gokwayenyora kare aye takuna naende tiga koba omwango koirana ng'a eke eke gekaba iga ng'a ogoteba nabo kere igo tikeri igo kare aye takuna eng'ana eyio tari ng'a naye okeroche gwekora okemanya mogoso eh binto mbuya ng'ora tata. Tiakominyokia amang'ana kabisa ng'a paka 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 kei. Gose nomoraai oria oikaransete ase getaaria, ng'a bono aye ogotoka asende ng'a amang'ana ayio abe buna kwaregete. Tari koba igo bono, tari koba buna orengerereti. Ekora amang'ana ayio yaire ng'ora, binto mbia ng'ora, nsagasaga bikwanga, kona okona gosagasaga ebinto kwana kominyokia gochia oo buna risarabanya, hapana. Bagaka nincho, nincho, nincho getembe, nincho, nincho torome, nincho, mang'ana mabi, nincho, bang'ina nincho, nincho. Inee! Noganeti konyora chisemi chingiya chi'ekerero? Riatirimba Technical and Vocation College nero richibu riao. Ase intake ye January eyio egendererete nigo bakorwa chikosi ao ao mbabwate Mechanical Production, Welding, Automotive Technology, Fashion Design, Cosmetology, Human Resource Management, Office Administration and Secretarial, Electrical Engineering, Civil Engineering, Building Technology, Masonry, Plumbing, Carpentry and Joinery, ICT Technician. Ase amarieta nkorokwa Jackson Omae, igo onde omwalimu o kabere ase esukuru ya Giatirimba Technical Vocational College gose deputy principal. Ase ecollege ya Giatirimba Technical Vocational College iga ere located ase Nyaribari Masaba constituency, eward ya Gesusu, ekero ogoika ase junction ya Geteri. Aiga ase college yaito abanafunsi ntobwate chinchera mbalimbali tokobakonya gekora amaete ng'a abaibori baito ngotwara bare obwoba ase eng'encho ye school fees. Ekero omwanafunsi aikire ase college yaito nkobakonya tore kobaichoreria KUCCPS eyio ekobaa funding korwa ase eserekari pamoja na funding ekorwa ase Higher Education Loans Board erinde banyara gora bagokora chikosi chiabo ase obwororo na gotabokia. Ekoira ribaga eri ase engencho y'okwarigania abasae baito pamoja na abaibori barete abana babo banyare koba bakonyora chiskill chirabakonye isiko aria. Nwari intake ntogendererete karibu. Intake ye January nigo egendererete ayerera Nigo bagotoka ase ensemo ya Nyaribari Masaba, Riatirimba, ase amange bakire 0757331085 gose batarere ase ewebsite www.riatirimbatvc.ac.ke Riatirimba Technical and Vocation College, Scaling Heights of Technology. Korista Training College inakupa mafunzo bora ya teknolojia na ujuzi wa kisasa unaohitajika sokoni leo. Tunapeana kozi ya Computer Studies katika Basic IC3, Advanced IC3 na Computer Technician ambapo utapata mafunzo ya kutengeneza, kutatua matatizo na ujuzi wa kitaalamu wa kompyuta. Tunapeana kozi ya Graphics Design katika Motion Graphics na Still Graphics. Badilisha ubunifu wako kuwa taaluma ya kulipwa. Tunajivunia kuwa na kompyuta nyingi za kisasa kuhakikisha kila mwanafunzi anahudumiwa kikamilifu na kwa kuridhisha. Korista Training College ipo Suneka Town, Asumbi Junction. Tawi letu lingine liko Homa Bay, Sofia Estate. January intake inaendelea. Usikose nafasi ya kujiunga na kizazi cha kidijitali. Piga simu sasa 0707185119. Korista Training College, the heart of the digital world. Enyagitari ya HK International Medical Center nigo egotoka ime omochie obosongo nigo yachire ase eng'encho yao, naboigo nigo ebwate abanyagitari babwate obomanyi bwa igoro kegima abwo bagokora emeremo yabo keboikeranu. Inche nomonyagitari Irene Kemuma Obang'i korwa ase enyagitari ya HK International Medical Centre ere iga iga omochie oito obosongo. Boigo, enyagitari eye nigo ebwate chimachines chingiya, echi chigotumeka koringoria amarwaire ao ao ase omobere oo, na amariogo onsi aria oraganie ase obobwenia bwao. Nabo ntagete goteba ng'a ase enyagitari yaito nigo togokora escanning y'omobere omogima, yaani tokonyeroka ase omonwe bw'ekesongo ng'a full body check up, igo ntagete goteba ng'a nigo tokorigereria korwa ase omotwe mpaka amagoro inse, twarigereria the internal organs chiao chionsi pi naki chigo function, tokonyora chiria chiasoire go function.